itaas ang kamay. Bato, bato, pick! Bato, bato, pick! Napabaluktot siya, no? Ayun na, tignan mo. Ayun, no? Ayun lang to. Hala. Ano ka nagre-react? Hindi ka pwede yan, hindi ko muna si Tita na parang... Punta mo daw siya sa stroller. Meron na sa rep. Maliliit na gagamba umakyat sa sanga. Hindi ganyan. Ano yung pa mo? Be, maliliit na gagamba umakyat sa sanga. O, ikaw, dali. Kasi maliliit na gagamba. Ano tama? Ikaw yun. Bato, bato, pick! Bato, bato, pick! Bato, bato, pick! Saw, suka. Mahuli, taya. Saw. Aba! Close, open, close, open. Close, open, close, open. Bato, bato, pick! Bato, bato, pick! Hep, hep! Hooray! Bye-bye!